So stocha gur meid mis chaint faoine ré nua aimseach mar luig finbar hena féin. Beag mé chaint faoi aistriúchán machine. Sé sin choras chun slucht I teanga bháin aistriú go teanga eile gan éon ionchar ón duine déine. So beag sé seo. Beag mé lé le star na technoliaachta agus na móina na déantar é seo agus an sin beag mé chaint faoi cad cílíonn sé sin do gcuoine bhfuil ag gur bhfuil fánar thu ólas a áil teanga eile. So, gan na hiile bhile. Smis sé Siobhán Ní Chonchúir mar luig Tomás hena féin, agus tá mé ag obair I Google Londain le Cliath. Is innealtóir mé ó thaobh an clúrad ach níl mé má innealtóir in Google inis. Níl éon buinte gom na ferbert an uair seo, so caiith mé rá nach stanolaí mé ach bhfuil sim mórgam sa technoliaach seo. So sean clá chainte tágam mar luig mé, beag mí ag léir star na technoliaachta agus na móina chuna sinna dhéanamh agus be mí ag lé le ráirtíine thuirteach ceann amháin na technoliaachta sin. Chuig mé amach cén saoirde siadtar fáil sé ar an eisce ar na Idirlíne an argantá chunspóid beidir idir aistriúchán machine agus aistriúchán duine agus an sin beag tá a gcuin chun ceisna. So cad atá I gceist le aistriúchán machine. Seir tá ann ná uirlis gur féidir takes tuairteach I deanga bháin agus aistriú go teanga eile gan éon ionchar ó duine déine. So mar hampla tá Google Translate uasa gom an seo agus chuir mé isteach Albert Inglaige tá míid go léir híos an seo I chunta Corcaigh. Chuig mé breúar an cnap seo Translate agus tháinig sé rais I méile. Beagán tá sé fearfar glóras dócha. Ach déine sé é seo gan éon ionchar ón duine. Déine sé é go uathoibríoch is dócha. So conas a déine sé é seo. Agus céim fág bhfuil sim agam ann freisin. So mar dúig mé tá mé ag obair in Google Londain le Cliath agus tá míad ag tuairt cúnamh do customéir atá ar fud na Hórapá ar sa Meán-Ais san Afric agus sa Latin America. So níl éon cúnamh béarla gin mar derfá tuairí mé cúnamh de customéir nach bhfuil an béarla acu. Ach má tá 5 de cinála éigen ag duine aber sa rank nó rud éigen. Níl sé ann a chuntas Gmail áil nó beidir bhfuil rud éigen míad leithach ar an Idirlíne nuair déine sé cuairdeach ar google.fr. Just beidir bhfuil rudí mí hásta aige. Seolann sé riamh postcuing tá sé go léir sa Frankis mar ag an túan seo. Sa cás seo tá 5 ag an duine signalé an problem juristic, so tá rud éigen míad leithach feite aige nuair déine sé cuairdeach ar Google. Agus seolann sé an riamh postcuing tá sé go léir Frankis déine sé chuirsíos ar an 6 5 aige agus tágann sé cuing Londain le Cliath. Áit go caithfidh míad cabhar chuirt an duine seo. So nílam se ná an Frankis se léamh comá sin, bunim leas as an uirlis aistriúchán chun an gist áil amach cén 6 5 aige. Agus I bhhad níos áitiúla is dócha, an uirigh chuir Google amach legan de Google Translate a bhfuil an an Gaeilge aithint. So tá tú an ann slucht in Gaeilge a chur go dtí teanga eile nó slucht I teanga eile chur isteach go dtí Gaeilge do runarm. So tá chuige dó teanga gin inis agus tá tú an an Gaeilge aistriú go aon ceann amháin costan. So bhí presrát éis a gin agus bhí méid déanamh aglah ar san Google maidir leis an Translate Gaeilge atá gin. So star na technoliaachta go mé scéal cai mé isce áil. Is dócha gur féidir rá go hosting sé a ré tionscolaíochta mar dúirt finbar. Bhí mé ag smíanamh fad a bhí finbar a chaint. Bhí smaointe agat a ceapan go bhfuil ag bhaint leis an taspáanta seo, so chuig mé na sanúí seo isteach. So tosting sé leis an fear seo líon dostart ní dóilm gur sé sin na gart. Agus hostig sé a ré tionscolaíochta is dócha. Is Frankis is duine Frankiseacha sin bhí sé sa rank nuair hosting an céad go damda agus bhí an Gearmáise elam. An sin chuig sé go dtí Mheiriceá chun idachas aríochnú agus tharla an daracha go damda. So fad a bhí sé, well, níos déanaí, buin sé mac an céim agus péad mar sin idir an gálinn. So bhí an Gearmáise bhí an Frankiseacha bhí an béarlaige agus bhí stadar déanta aige sa teangolaíochta agus sa teanga difriúla. So chuig sé nuair tharla an daracha go damda, chuig sé go dtí an rank
Bhí sé na Saoránaigh Americánach inis, agus bhí sé ag obair le Eisenhower, agus ben é atá sé idir na Rancaigh agus na Americánach. Da bhna. Agus in níag an caga, bhí curas aistriúchánaí aanamh de Tríocha Nuremberg, agus an cumála sin le tasnú an náisiún aontaithe Nua Eabhrac. So bhí na aistriúthirí tréáil go tapig agus na teangacha go léir agus nólas go léir a thuairdóibh go tapig. So thusing sé ag obair in Ollscoil Georgetown, tá sin acha le Washington DC, agus chuir sé Scoil Nua Eabhrac den am sin is tócha ar bun, agus ben é an Scoil Nchonchúir. Agus bhí aimime ag an scoil sin ná daoine a tréáil agus ilúnta thuairdóibh chun dul isteach na seirbhísí rúndaig, seirbhísí mílta, ans go féidir le teangacha eile a leabhart agus a thuiscint. So is tócha go raibh réit an scíocht da mar bhí tú ag tóg an duine agus iad a tréáil agus a churmach sa Scéal. So, fad a bhí sé ann, hosting sé ag obair ar an aistriúchán maisín, mar bhí sé ag iarraí an bhéid sin duine a tréáil. Agus bhí trí aige, déantar é sa bhliain 1954 leis an cumhacht IBM, agus bhí siad ag iarraí an rúiseach aistriú go dtí an mBaile. Na bhí an simachá san rúiseach ag an am sin iníag an coga. So céir a bhí ann ná tóg sé sleachtainna sa rúiseach, seaca Albert ar fad. Bhí sé ag plé leis an cemic amháin, agus bhí siad an ann an rúiseach ní féidir é eiscint an seo, agus Albert rúiseach atá an seo. Déantar cód ar leis an riamhre agus an sin tháinig sé amach i mBaile. So the quality of coal is determined by its calorific content. Sin a déireann sé. Ach bhí úntas agus bhí an sim ag an press Americánach ag an am seo, mar ceap siad go méid siad an ann na rúnda rúiseacha a gcuid agus é a thuiscint i mBaile. So de réir chéile, so sin an réit an scíochta is tócha. So de réir chéile rinneach ferbert ar an technoliacht seo, agus feicim iad a chunas a arbeit sé ag sin. So tá roinnt móna chunéis sin dhéanamh agus pléimiid sé an rud go banúsa atá taobh hir de aistriúchán maisín. Ná chunas an brí a thógant amach as teanga amháin agus é a códú a ríis i teanga eile. So tá sé simplí golóir mar saoil is tócha, ach tá feibanna leis bhain le gramadí agus cóhéics cultúra, le nachna chainta agus a lehéad. So caithfidh go bhfuil mód friúla chun dailá leis na feibanna sin. So racamid tríd cúpla cína go tapig gon eiscint chuna sa Albert an technoliacht seo. So an ceann is éasca is tócha ná aistriúchán focail go focail, agus ní len ach folklór gá theanga is tócha, agus tá tú ann gach éon focail a thuairt agus aistriú i teanga eile. So sa hampla seo tá sé tócha ó Julius Caesar, Galliae Omnis Divisia in partes tre, agus tógann tú gach éon focail agus déanann tú aistriúchán ar mar anad éonrach é féin. So tá sé golóir dhéanamh ach mar a bheicinn tú tá an mí crinne saoin ó thaobh ard an focail. So an sin chun phlé leis an feibla ard na focail dentar ferbert ar aistriúchán choréireach. Now sér atá gceist ná rialacha idir gach péra a bhaineann leis an teanga anas go féidir leis na rialacha go léir a chur idir na péra. Dúirg mé samplaíomh mar bheith sé sin níos éasca. So i gcóir na teangacha ledanna sé an ard tarna focail ná anam ní bríthir agus caspóir ar nos le Frankis, le femme chet un livre, le Spáis le mujer compra un libro, so ní dális le donna equisita un libro. Agus ga ceannachas san sé an anamní nó an subject agus an bríthir agus an caspóir tá sí go léir san ord céine. So tá rial céine idir na teangacha sin go léir. Ach sa Gaeilge tá ord difriúléir, mar tá bríthir anamní agus caspóir. So ceaníonn an bhean an leabhar. So tá an aistriúchán seo mai go leor i gcóir teanga bhfuil Gaeilge athrú ach ar nós na teanga na ledanna ach má tá teanga eile go caithfidh tú rialachán difriúla dhéanamh agus tá sé sin tharbh deachar. So cí eile, stéannig méid tapig iad mar ceapan le bhfuil an ceann seo cósamúil. Tá tú ag déanamh iarracht logica chuir ar an teanga, agus rialacha logicach ar nós mar déantar sa bonáirí
so ríomhaireachta a dhéanamh. So déanann tú cód as gach éon teanga agus tá tú ag géirí an cód sin a chur ar teanga eile. Ach tá sé thar bheith deacair socu ar aon cód amháin mar dearfa. Tá cín eile ar nós Teangacha rialacha sé sin controlled languages a chuirte ar agus tá siad forleathan I dtionscolaíocht mór is dócha ar nós Caterpillar, IBM agus Aerospace. Tá siad ag géirí lábhleabhar nó over cúnamh a chur amach I Teangacha ar fud na domhanda agus ar fud an domh agus tá siad ag géirí béarla caiideánach a cruthú is dócha. Ceann amháin eile ná aistriúchán trí samplaí. Tá sé sin simú go leir ceapan. Mar tógann tú Albert amháin agus tá tú ag géirí na samplaí eile bhfuil agat I do ceann ósáid chun an aistriúchán sin dhéanamh. So mar hampla tá Albertan seo gur bhfuil leat é aistriú woman buys a book. Tá samplaí agat I do ceann hena féin nó the riamh nó péirad. The woman buys the bike, the woman reads the book. Agus an sin tá tú an ghaol aitriú a eiscint agus an aistriúchán dhéanamh. So an ceann dearnach a ceann bhfuil is spéisiúil domsa ar nó tá aistriúchán na móna statisticí. Agus sin an ceann a bhain in Google Translate lasás. Bhain sé leis an dócumhacht nó an probability sin an mó statisticach atá taobh hirirde agus tá tú ag géirí an Albert go bhfuil an dócumhacht is irde ar a ranú as gach Albert atá sa domh. So, tá a déanamh sé. So tá tú ag géirí Albert amháin I mBaile a aistriú go dtí teanga eile nó an bhallart agus tá corpus gá teanga go sé sin béarla agus an teanga eile agus tá tú ag géirí an Albert is fearr ranú as an corpus sin go léir atá ar fáilt. Agus sin é matematica más níl leat. Cuir an cóthram sin os cór daoine agus ní bhíonn siad sásta leis an argán sin, so tá sé brisig méid sios é. Tá Albert in mBaile a bhfuil tú ag géirí aistriúchán áileir. Tá saoilteanga agat sé sin monolinguist dúirtá sin folklór an teanga féin agus saoil aistriúchán sin an folklór gátheangacha nó an corpus gátheangach. Agus tá tú ag géirí cuardach Great made pictorial. Tá tú ag géirí cuardach a dhéanamh chun an Albert is fearr I mBaile na áil agus na gá sonraí seo agat an saoilteanga sé sin an monolinguistic agus an saoil aistriúchán nó an corpus gátheangacha, so dialinguistic. Seo corpus córagrach séir tá ann na aistriúchán Albert a Robert a dhéon duine uair amháin eile, so ní aistriúchán mar sin é seo. Agus tá na Albert go léir córagrach le na chéile, so tá match atriú agus tá nascadrú agus má tá an irid sin corpus gátheangacha go tá tú an ann mar sin a tréáil chun an móna statisticí a úsáid chun an Albert is fearr a bhaint as an TX. Agus cad as a tháinig na corpus mór sin. Well tá Parliament agus ar fud na domhanda agus cógáil domhanda is dócha freisin a bhfuil dléithe agus a cuasaí riorcáin agus a cuasaí go léir scríofa gátheangacha. Sé sin Parliament na Canada, tá sé mBaile agus sa Frankis, Parliament na Hórapa, an na náisiúnaontaithe agus Parliament Hong Kong. So tá corpus mór I mBaile agus I teanga eile a bhfuil ghaol idir gacéin Albert a bhaine leis an argán seo. So, caiig méid leis beagání. So sé an rud atá tábhachtach eiscintan seo ná bhfuil an aistriúchán mar sin go léir bunathe ar séthir duine éigean, duine a bhí gobar san náisiúnaontaithe nó sa Parliament na Canada a bhfuil ag scríomh amach gach éon rud a bhaine leis an Parliament sin I mBaile agus I teanga eile. So tá sé sin tharbh tábhachtach cuainnigar. So mar sin féin tá uirlisír tá fáil sé an eiscadaíomh agus natá sibh ag géirí téac sa seapáis mar hampla a léamh tá uirlisír fáil sé an eisce ar níor de lína. Ar agla go bheith ceapig sibh go raibh fógraíocht arsúil an seo de Google tá na colachtaí eile seo nuair te an freisin. So cad é faoin conspóid idir an aistriúchán mar sin agus an aistriúchán
garm nua. Agus sin ceiste fuair mé go minic nuair bhí mé déanamh presráis sa freiscéilga ó am gur chuir Google Translate an Gaeilge ar fáil. So ceapan go Londain ghfuil an maisín chun an duine a chur amach as an garm as post agus ag martá sé ná an aistriúchán a dhéanamh gan éon duine. Ach ceapan féin go bhfuil gá le daoine chun aistriúchán a dhéanamh i gcónaí agus tuairg mé right sample idea freisin. So tá an maisín cliste go leor go bhfuil sé ná focail amháin aistriú. So the teacher an múntóir. Agus an sin má aistriúonn tú an tiseal the teachers tá sé ná an tiseal sin eiscint, so aithríonn sé an focail go dtí an múntóra. So tá sé cliste go leor ach má dearann tú the teacher's code, níl sé ná an rud sin go léir a chur an agar. Tá an múntóra cóta aige. So caithfidh go bhfuil duine ann chuné sin a chraonáil agus tá nasc beag an seo contribute a better translation. Má tá aistriúchán níos fearr agus tá tú an ann sin a cheola chuig Google chun an maisín a tréáil, ach níl bheidh sé an ann sin a dhéanamh gan éon ionchar ó duine déine. So tá tú an cíl a bhaint amachchas ach níl an ord agus níl an agar chutha air. Tá cumhacht cultúr ag an duine nach bhfuil ag an maisín. Tá na riomhairí ar fud na dana, tá siad an ann an ólas a chur an agar agus ord a chur ach níl siad an ann éhiiscint agus níl sé an cinna dhéanamh leis an ólas sin. Agus seo sampla amháin a tháinig mé. Is pictúr é de campa géhann Siobhán agus níl tú an cean seo a eiscint ach dearann sé an fáthedal Japanese prisoner war camp. So an méile tuigeann tú céir an ach má tá tú i géirí é sin aistriú le maisín. Níl an maisín an ann a hiiscint an é campa géhann i chealamh na Siobhánis atá ag eist nó campa géhann ina bhfuil saidúirí Siobhánis istigán. Ach begus ag an duine gur bhfuil an docúlacht da go bhfuil go raibh an campa géhann i chealamh na Siobhánis mar bhí an irid sin campa an dar chugad da ar siúil. Go siad an ann go bhfuil an cumhacht cultúr aige nach bhfuil ag an maisín. Agus sin cean eile tá sé thar bheith súnúla tóca. Socha go raibh sé feicthe gine hanar féin. Ní aistriúchán maisín atá gceist ag aistriúchán duine ach ceapan go raibh go méocha an maisín in ann an duine carú. So tá sé tóca ón bratanis beag agus hálann san caafar na cóirla cúnta an cótha go léir chur ar béarla agus sa bratanis. Agus tá cótha an no entry for heavy goods residential site only. Ach sé an rud a cílíonn sé seo chiasan sean. Ní hé an aistriúchán céin atá. Dearann an chuid Derek níl mé significant is chuir riamh fust cuaim níos déanaí. Agus séir le hálan ár chuig seol duine ag an aistriúchán sin go dtí cumhacht bhí an duine leis an aistriúchán nó sé ar siara is dócha nó sé reis. Agus ní ra bhéon fiúchán déine nó fiúchán maisín is dócha déanta ag an duine seo. Seol sé an ólas chuig an cumhacht a dhéanaan na cótha sin agus chur arsú é agus tháinig turasóir turasóir a fiú nach raibh an bratan agus bhí sé an eiscint nach aistriúchán fiúr bhí ann. So cean eile ceapan nach bhfuil na maisín freisin níl siad an ann fás agus ferbert an teanga eáil. Bhí roinnt focail nua ag Finbarg just ribh hin an uair nuacht is dócha, níl an rihar an na focail sin a crothú. Agus fad a bhí mé ag olah an taiispánta seo, bhín mé leas as an sean folklór bhí ag sa bhadascail an cean bán agus dómhatá gacéin is dócha. Agus ní raibh go leor focail ann ag gur roinsta na saola bhí agamsa. Ar nós riamh fust ní raibh an focail sin i ggur email nuair sé sa folklór sa sean folklór. So tá gachteanga tá sé fás agus ag ferbert a gcónaí agus níl an maisín in anna sin eiscin. So ceapan go bhfuil gála sin duine déine a bheith páirrtacha ag sa córas aistriúchán sin. Ceapan máfa go bhfuil dúchláin ag teacht ó taobh eile agus sin na aistriúí Teangacha is pobl aistriúcháin sin nach bhfuil daoine is ní aistriúí garniúla iad is daoine déine iad just
tá simcha sa teangacha na péród agus déanann siad an aistriúchán profisiúnta is dócha. So tá trí samplaí ag an seo: Facebook, Movistar, Féidir eiscint, agus TED. A ceapan go bhfuil cás Facebook Harbh sa múl. Ní hamháin go bhfuil mé i Google agus tá gach aine ag gcomhacht go dtí Facebook ach. Rinneach an céad legan idirnáisiúnta de Facebook gá bhblionn ó shin sa Spáinis, agus bhain siad úsáid as aistriúí gairmiúla chunéis sin dhéanamh agus dentar agus cuireadh amachchas chur an phobail é. Agus míad á gceann an íag sin déantar aistriúchán ar 10 teanga eile an Francais, an Gearmánis, Seapánis na Teangacha Mórcha. Ach an rud a bhí an sa múl maidir sin ná cuireadh níor bhainneach an leas na aistriúí gairmiúla sa darabhálta leis an Francais agus a Gearmánis. Rinne siad chud déirtar seed translation nó aistriúchán síalta agus an sin chuir sé amach os cóir an phobail ar an Gaeilge agus an Francais nó an Gaeilge agus an Béarla agus an Francais agus an Béarla agus an Gearmánis. Agus ba daoine a rinne leas Facebook ar an os gach aine. Agus rinne siad aistriúchán ar Facebook in iomlán taobh muid a gá seachtain ar 10 teangacha eile. So níor bhéon costas ar Facebook chunéis sin dhéanamh. Agus inis tá sé ar fáil ar 65 teanganna an Gaeilge san áireamh, agus bin iad na aistriúí Jonacha go léir a dhéanamh sin. Níor bhain siad leas as aistriúí gairmiúla tar éis an Francais agus an Gearmánis agus na Teangacha Mórcha. So tá sé ar fáil Saornaisce. Tá obair, basically, tá daoine ag tuairt obair Saornaisce de chomhlachtaí nó Facebook. Déanann Movistar an rud céine is chomhlacht telefónéis sin. Bhí san gur le O2 an service go háin fón atá acuid an seo. Bhainne siad leas as scoláirí Ollscoile chun gach aistriúchán dhéanamh dóibh féin. Agus ní thugann siad aon pá nó aon rud mar sin dóibh. Ach tá na scoláirí sin in ann chuir siad ar an CV go raibh siad ag déanamh an obair seo i gcóir Movistar. Agus TED ní chomhlacht barbúsach é seo ach déanann sé smaointe chur amach sa chur an phobail agus tá pobal aistriúchán freisin ag san daoine go dtugann na cuid ama agus dtugann na dig iarrachtaí chun an ábhar go léir a chur i teanga eile. So ceapan féin go bhfuil gá leis an duine aistriúchán dhéanamh ach sé feibh ná an déanann daoine iad go Jonach nó an go gairmiúil. So sin é deire an taispáintear sé an gar.